dihempas puisi di mana-mana, buah karya Abil MacRaider di angkringan. Kutemukan puisi Jokpin di jalanan. Kutemukan puisi sang burung merak di taman. Kutemukan puisi Taufik Ismail di perpustakaan. Kutemukan puisi Alwi di panggung. Kutemukan puisi Sutarji di pangkuan ibu. Kutemukan puisi Zawal di dalam wiridmu. Kutemukan puisi Mustafa Bisri di Gemberoloko. Kutemukan puisi Khair di mana-mana. Ada puisi akukah itu dalam puisi Khairil, atau kamu yang tak kutemukan dalam puisi? Yogyakarta, 27 Juli 2022. Terima kasih. Bila mungkin ada luka, coba tersenyumlah. Bila mungkin tahu.